Faatalofa atu i le mamalu o le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi i le lalolagi, i tulaga tofi, ae le gata i lea o le mamalu o le Ekalesia i ona Matagaluega e fia, aemaise foi le faafofoga a si o tatou atunuu, o i latou o lo o faalogologo mai i lenei polokalama, tupu ma ee, ae le gata i lea o ponaoo o le atunuu, amata mai e matutua, mauga tetele seia oo lava i mauga iti, faapea ona i ai le alofa o le Atua ma Lona agalelei, a o tatou faalogo i le feau faapitoa a le Atua e tusa o le taimi ma le itula ua tatou o i ai. O le a punoou mai tou ao o le a ou faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, faapea ona e silafia lenei ituaso ma lenei itula, ua matou omai ai e saili ia te oe, faapei ona e fetalai o lo o silasila fofoga o Ieova i le fanau a tagata, pe i ai se tagata ua poto o se saili ia te oe. Ua fai e Satani o se mea matautia, ua faasalalau ai ma fevaevaeai ai matou i a matou lotu ma a matou tapuaiga. Peitai o le aso ua e aumai o le toe feau mulimuli e tuufaatasia ai lau fanau o lo o i ai i Ekalesia eseese, pei ona e fetalai o lo o i ai isi mamoe e le o i totonu o lenei lafu o lau upu moni. Peitai e te taitaiina mai i latou, e faalogo i latou i lou leo ma latou o mai ai. Na matou tatalo lea le ia o matou faalogo i lau Afioga, matou faalogo i lou finagalo, faapea ona tatalaina o loto ma finagalo, ina ia matou faia lou finagalo ae le o matou lava loto. Fai mai lau auauna vaivai na o se efuefu o le ele, faatumuina ma faaaupegaina i le alagaina o lau toe feau mulimuli, a ia saunia o matou tagata mo lena aso tele e te afio mai ai. I lou lava suafa Iesu ua ole ma valaau atu ai nei. Amene. Ua i ai le faamoemoe faapei ona sau ai la tatou polokalama o le aso a taeao. Se taimi faapenei o le a alu atu ai le tatou polokalama masani o fesili ma tali. Peitai e i ai tulaga matautia ua tulai mai. Ua le gata na faaumiumi lenei faamai o lo o alu, ae aliali mai e i ai nisi mea o lo o aliali mai ai talaatu. O le a e le o toe mamao ona tatou vaai lea ua tulai mai. Ona i ai lea o le agaga e taua ona toe faamanino ma faamalamalama ia tulaga, ae e le i oo ina tulai mai faafuaseia tatou e aunoa ma le saunia o tatou e tusa o ia tulaga matautia. Fai mai le Tusi Paia e le i faapea talu ona i ai tagata i luga o le fogaeleele. O lenei la polokalama ua i ai le feau mulimuli a le Atua. A tatou faafofoga foi i mataupu sa tatou sau ai, e i ai le fanau a le Atua e taua e le Atua o e ua totoe. O latou ia o le vaega faaiu o le Ekalesia a le Atua, ona sosoo lea ma le afio mai o Iesu Keriso. Ae lua lava mea e iloa ai le fanau lea po o le Ekalesia lea, latou te tausia poloaiga a le Atua e 10, Faaaliga e 12, 17. Ae le gata i lea, e ia te i latou le mau iā Iesu. O le fesili la, o le a le mau iā Iesu? O le mau iā Iesu, Faaaliga 19, fuaiupu 10, fai mai o le mau iā Iesu o le agaga lea o valoaga. O lona uiga, o le i latou ia o e ua totoe o le fanau a le fafine, po o le fanau a le Atua i le taimi faaiu o le paeneta, e iloa i latou e tausia poloaiga uma e 10 a le Atua. O poloaiga na ua afiafia ai e le Atua o se meaalofa faapitoa. O le a lea meaalofa? O le meaalofa e ta'u o le agaga o valoaga. po o valoaga o le Tusi Paia. Ua foaina e le Atua ia i latou o le avanoa e mafai ai ona latou malamalama i valoaga o le Tusi Paia ma latou iloa lelei ai o mea faaiu o le a oo mai luga o le fogaeleele. E le mafai e se tagata e solia poloaiga a le Atua ma le mautinoa ona ia malamalama i lea meaalofa o le mau iā Iesu po o le agaga o valoaga. Ae silasila foi tatou i le tusi o Peteru, 2 le Peteru mataupu muamua a o lona fuaiupu 19. Mai o lo o ia te i tatou foi le upu o le valoaga, e sili lona mausali. E lelei na outou naunau i ai. Aisea? E pei o se lamepa e mumu i le mea pogisā. O le mea pogisā o le taimi lumanai, le taimi e le i oo i ai, e pogisā i la tatou vaai. Seia tafa mai ata, o a ata? Ata o le vaveao o lena taeao faaauro o le a matala ai le lagi, ae afio mai Iesu. I le Faataoto e 4 fuaiupu 18 fai mai, o le ala o e amiotonu e tupu tupu lona malamalama seia oo i le tutonu o le la, le aso e afio mai ai Iesu. E faapena lea le upu o le valoaga, e naunau i ai, e saili i ai le fanau a le Atua, e malamalama ai i le taimi lumanai. Mai le saunoaga a se tasi tagata, o le valoaga e te vaaia i tua mai loa le history ma le aao o le Atua na faataunuuina ai lea mea ma lea mea. Ioe, tatou te vaai i tua mai loa ai le aao taitai o le Atua. Ae le gata i lea, o le tatou vaai na i tua mai loa ai le aao taitai o le Atua, e te malamalama ai foi i le lumanai po o le mea lea e pogisa e le i oo i ai. A pei lava na taunuu taimi ua tuanai i le aao o le Atua, e ala i le upu o le valoaga, e ala i Tulafono e faamatalaina ai le valoaga, ua aumai le valoaga i upu faatusa. Aisea? Aisea e le fai mai sao ai? A na fai mai sao ma le taua se manufeai ae tau sao lava le igoa o le pule, na pulea le lalolagi i ona po, e le oo mai lau Tusi Paia ia te oe ma au. Ona natia lea le Atua i upu o le valoaga o upu faatusa. Pei o lenei, a taua le manufeai, maua i le Tanielu 7 fuaiupu 17, fai mai o tupu ia o le a tulai mai, po o Malo ia o le a tulai mai. A taua le upu fafine i le valoaga, ua tautala i Ekalesia, i le tusi o Efeso, mai ai le feagaiga tuai, tusi o Kalatia. A taua o vai e tele, fai mai o motu ia o tagata e toatele. Taua nifo, o Malo po o tupu o le a tulai mai ma le malosi e pulea le lalolagi. O latou la ia, ana latou malamalama o latou e faasino i ai le valoaga, semeamanu e le oo mai lau Tusi Paia lea ia te oe. A ua natia e le Atua i upu faatusa le valoaga. Ae fai mai le faamatalaga a Peteru, e sili lona mausali. A tatou faasolo i ai i le valoaga e te vai e aumai faatasi, faalua, a o le mea lava e tasi, ae ese auala e aumai ai. O nisi taimi ua aumai faatolu, o le mea lava e tasi. E tau mai foi la le Tusi Paia lava ia, o mea e faatusa i ai. Ieremia 49, e faatusa matagi i taua ma faalavelave o le a agi mai. Faaaliga 17, o le fafine e nofo i Vaiatele fai mai o motu ia o tagata e toatele, o le a pule ai le fafine lea po o le ekalesia lea. O manufeai, o Malo, nifo, tupu. Ae a oo ona tuufaatasi, ua ave e le Atua le meaalofa, ia e tausi poloaiga a le Atua, ina ia mafai ona tatou malamalama ai. O le a le mea ua sau ai lenei faamai faapenei? Ua fiu le poto o fomai e taofi, a o lea lava e alu lava. Taofi ai malo tetele, lockdown, mea tatou te le i ui mai ai tatou tupulaga. O le a ea le uiga o ia mea? Ae le gata i lea, o mea sili atu na matautia o le a tulai mai, mea e le i ui ai faatasi a tatou tupulaga. Molimau le tusi o Tanielu e le i faapea talu ona ola tagata i luga o le fogaeleele. Manao Satani e faavevesi tatou i a tatou lotu. Ae tou te silafia, e leai se lotu na maliu mo oe. Na o Iesu Keriso e toatasi. Ona e le fia faalogo lea i le feau o le valoaga o lo o aumai e le Atua i le toe itula, leaga e te i ua afaina ai lau lotu. Samoa, tama, tina, alo ma fanau, silasila foi e le o tatou lotu e oti. O oe ma lou toalua ma lau fanau. Ae i ai le mea ua fai e Satani, e tau loa le lotu o le tagata, ita loa pogisa le vaai, na o le fia fasioti tagata. Aisea? Ua lotu Satani. Faitau le 2 Korinito mataupu e 11 fuaiupu 14. Ua liua e Satani ia e fai ma agelu o le malamalama. Ona atili ai lea na faigata. Peitai le afiafi nei, a e fia ola ma lou toalua ma lau fanau, taatia ese lava lau lotu ma lau lotu. Ae vaai le Tusi Paia, vaai le faamatalaga a le Atua. Tou te silafia, na silafia mamao mai e le Atua i le foafoaga osofaiga o le a osofai ai lana fanau e Satani i le taimi faaiu. Ona i ai lea o le mea e tau o le talalelei. O le a le talalelei e faavavau lea e taua i le tusi o le Faaaliga, faafofoga o le a tatou o iā Iesu e te malamalama lelei ai. Mateio mataupu e 24, a o lona fuaiupu e 14, faafofoga i upu a Iesu. E talaina atu foi lenei talalelei o le Malo. E le se talalelei a se lotu, e le se talalelei a se tagata, e le se talalelei a se nuu, o le talalelei o le Malo. O ai le Malo? Le Malo o le Atua. Le Malo o le alofa tunoa lea o lo o tatou i ai nei, a o le a sau le Malo o le mamalu e faaumatia ai le paneta lenei, ae faatuina e le Atua o lona Malo e faavavau. Ona fetalai lea o Iesu, a o le i oo mai le gataaga o le paneta lenei, a o le i oo ona faaumatia e faavavau le toasa uiga ese o le Atua, e i ai le talalelei mulimuli lava, e tau o le talalelei o le Malo o le Atua. O le a? Talalelei o le ola, talalelei o le faaolataga, talalelei e fai ma molimau i nuu uma. A, i le alofa o le Atua, ua aumai ai le feau faapitoa lea e fai ma molimau. Pe talia e le tagata, pe le talia e le tagata, e tietie lona toto i lona tumuai, a ua mamā le Atua. Mamā faapefea? Ua aumai e le Atua le talalelei, e tau o le talalelei e faavavau. Faitau le Faaaliga Mataupu e 14, a o lona fuaiupu e 6. Mai na ou loa le tasi agelu ua lele i le taulotoaiga o le lagi, ua ia te ia le talalelei e faavavau. Talalelei mulimuli lava lena. Tou te silafia, i tupulaga taitasi, so o se taimi na oo mai ai se mea matautia, na i ai le talalelei mo lena taimi. I le taimi na agasala ai le tagata i le faatoaga i Etena, na sau ai le folafolaga o le talalelei. Kenese 3 fuaiupu e 15. Te faatupu le feitaga'i ia te oe le gata Satani ma le fafine le Ekalesia. Ma lau fanau ma lana fanau, o ai le fanau? Fanau a le fafine le Ekalesia a le Atua, o le a fanau mai le tama tane o Iesu. O ia lea e tuumomomo lou ulu Satani le gata, fano ai oe e faavavao, ae le aunoa ma lona mafatia e te tuumomomo lona mulivae. Sa tauro ae toe ola, e toe tulai mai. Tou te silafia, o le talalelei na i le taimi na ofi mai ai le agasala. Taimi o Noa, ua finagalo le Atua, ua silasila ua agasala uma, fuli uma tagata e fai le leaga. Seia vagana Noa ma le toalua ma si ana fanau, toatolu ma o latou aiga. Toavalu lava. Mai la le Atua Noa, o le a sau le lolo ae alu e fai se vaa. Talalelei lena faavavau mo le taimi o Noa. O mai e fau le vaa, o le a sau le lolo. O le faaolataga mo lena lava taimi, o lo o i ai le vaa lena, le ata o le faaolataga, lona lua pe a ono faaumatia le paneta nei. Ae le o se vaa ua saunia e le Atua o lona Malo, le Malo o le alofa tunoa, e laveai ai le fanau o tagata i le aso, seia ono tulai mai le Malo o le mamalu i le aso e afio mai ai. Fai mai lea o le Mataio e talaina atu lenei talalelei o le Malo, talalelei o le saolotoga. E le o le saoloto ai tatou e fai le agasala, saoloto ai e gaoi, saoloto e mulilua, saoloto e fasio tagata, saoloto e soli sapati. Leai. Mai ua mavae le lagi ma le lalolagi, e le mavae se iota po se fasi mataitusi e tasi o le Tulafono. A o le a? Saoloto ai mai le agasala ma le oti. O le a le uiga o lea mea? O le a sau le talalelei o Iesu Keriso, lea na maliu mo tatou, e fai ma sui o tatou, fai ma sui o au, fai ma sui o oe. Pe a e taliaina Iesu ma le talalelei lea o le Malo, talalelei ia Iesu e te ola ai. A, ona le mafai lea na e fano ai le lalolagi lenei, ae te i ai le ola e faavavau. Talalelei o le Malo. Silasila foi. Fai mai le Tusi Paia faapei ona ofi mai le oti i le lalolagi, ona o le tagata e toatasi. Tasi lava le tagata e igoa ia Atamu, na agasala e ala mai ia Eva. Ua oo mai ai le agasala ma le oti. Fanau mai oe, fanau mai au, ua leai se ta choice, ua leai se ta filifiliga. Fanau mai au, fanau mai ma le agasala, fai mai ia Tavita na ou fanau mai le manava o lou tinā ma le agasala. Totogi o le agasala, Roma e 6:23, totogi o le agasala o le oti. Ua leai so tatou faamoemoe. Ae ona o Iesu Keriso, lea na maliu i Kalevario. Faafofoga, 2 Korinito 5 fuaiupu e 21. O ia e leai sana agasala, ua fai o ia ma agasala. O le sui o i tatou, sui o Uili, sui o oe ma au, ina ia avea i tatou ma amiotonu a le Atua, ona o ia. Ah, na sau lea o Satani e aumai le lotu o le togafiti, e te alofa ai lau lotu, faapele ai lau lotu, ae teena ai le talalelei, e talalelei o le Malo, e te saoloto ai ma ou saoloto ai ma ta i ai faatasi i le lagi ma le ola e faavavau. Fai mai lea o Iesu lava ia, e i ai le talalelei o le Malo, le talalelei na e folafola i le atulaulau uma, Tigana laitiiti Samoa e pei o le togi o le penitala, ae le i galo i le Atua Samoa. Lea ua oo atu lava le talalelei i Samoa. Faafetai i le Atua, e te le i faagaloina. Tausaga e 1830, matala ai le laueleele o Samoa, ina ua pai atu Ioane Viliamu le talalelei. Pau lava lea o le talalelei na malamalama ai Samoa. Pai atu le Metotisi, pai atu le Pope. O le talalelei a Iesu. A o le a le mea ua fai Satani? Ua faapele a tatou lotu. Sau loa se isi e ese lana lotu, ae aumai se feau e afaina ai lau lotu ma taua ai lau lotu, e manao loa e fasioti. Se talalelei lena mea? Leai. E le o le talalelei na na aumai e Iesu. O le talalelei na aumai e Iesu e fusia faatasi ai lana fanau. La i ai ona tagata i lotu eseese. La i ai fanau a le Atua, la i ai faifeau. Ae tasi le mea e fusia faatasi ai ia Iesu, o le upu moni, o le Afioga a le Atua. E le taua po o le a le mea e fai mai ai le lotu, le a le mea e fai mai ai le faifeau. E taua po o le a le mea e fai mai ai le Atua. Sa ou i totonu o vaegaau o le Malo o Amerika o le Maligi. Ou te le faigaluega i le Sapati, Tulafono e fa. Na aumai lea o le aveai i le taimi o le taua i Vietnam. A e le usitai, soli le Sapati ma faigaluega. Avatu le faatonuga e fana oe ia e oti. Na ou fai atu lea, pule outou i le ola. Ae ou te usitai i le Atua. E lua vaiaso e sosoo ai, ae taunuu le faifeau o le Ekalesia Aso Fitu e sau mai le General Conference, o le chaplain i totonu o vaegaau o le Malo. Mai Willie, ua uma ona pasia e le General Conference, outou ia i totonu o vaegaau a le Malo, e faigata atu la, e taga na soli e outou Sapati. O lau tala lea na fai ai. O anafea na pule ai le Aso Fitu ma le Sapati o le Atua? Faatoa sau ananafi le Aso Fitu. A o le Sapati o le Atua na sau lava i le amataga. Au tausia le Sapati o le Atua. E le ona o le lotu Aso Fitu Samoa Tutoatasi lea ou te i ai, ae ona o le upu a le Atua. Silasila foi tatou, faafofoga lea i le faaaliga e 14 lea lona fuaiupu e 6. E lelei ona ou faitauina. Faaaliga e 14 fuaiupu e 6. Na ou iloa foi le tasi agelu ua lele i le tautoaina o le lagi. Ua ia te ia le talalelei e faavavau, e folafola atu i e nonofo i le lalolagi, i atunuu uma ma ituaiga ma gagana eseese ma nuu. Tigana laitiiti Samoa, ae le i galo i le Atua. O le a le talalelei? Faafofoga i le fuaiupu e 7. Ua faapea atu ma le leo tele. O le a le talalelei o le itula? Talalelei e faavavau. I le taimi o Noa, o mai e fau le vaa. Taimi o Sotoma ma Komoro, o ese mai, alu ese, sola i le mauga e te ola ai. Taimi o Nineva, toe 40 aso, faaumatia. O le feau o le faaolataga. O le feau e natinati, ona o le taimi, le luiga ma le itula ua i ai. O lea ua oo mai nei le taimi faaiu, le toe itula o le paneta, ona aumai lea o le talalelei e faavavau. O le a le talalelei faapitoa mo le taimi? Faafofoga. Ua faapea atu ma le leo tele. O le a le talalelei lea e leo tele ma faapea atu? Ia outou matata'u i le Atua ma avatu ia te ia le viiga. Aisea? Auā ua oo mai le ituaso o lana faamasinoga. Silasila, o le feau o le taimi, feau e alalaga ai lotu, ua le aoga Tulafono a le Atua, ae aumai loa le feau. O le talalelei e faavavau. Ae ou te le i faalautele atu lea vaega. Te ou toe laatasi lava i tua. Leaga tou te silafia, e manao Satani ia tapuni ou taliga, tape lau le ata. Aua e te faalogo mai i lou leo. Peitai, o lo o tau atu e le Agaga Paia, uso, ua uma le taimi, ua uma le itula, e le o lau lotu e oti o oe ma lou toalua ma lau fanau. Faafofoga lea i le fautuaga a le Aposetolo o Paulo. Efeso e 6 fuaiupu e 10 i le 20, o usoea le toe upu lenei, ia outou loto tetele i le Alii ma le malosi o lona mana. E faigata taimi o le a sau, e faigata foi le feau, o le feau tuusao. Ah, a ia e loto tele i le Alii. E leai se mea e tasi e le mafai pe a e talitonu i le Atua ma le malosi o lona mana. Tusa pe faasagatau le lalolagi ia te oe. E te aha? E te loto tele i le Alii. O lo o i ai le fanau a le Atua i lotu eseese, o i ai faifeau. Te iloa e tuli oe ma le lotu, tuli oe ma lau galuega pe a tu, inosia oe tagata, faato e aiga. A ua ta le itula, te tulai ai loto tele i le Alii. E i ai le mana o le Atua e laveai ai ia te oe ma le aiga pe a e tu mo le Atua. Ia ofu outou i ofutau atoatoa mai le Atua. O a ofutau? Ua tau mai ofutau. Faatusa i le fitafita Roma ma ona ofutau sa tau ai faaletino. A o lea ua faatusa e le aposetolo ia ofutau faaleagaga tatou te manumalo ai ma le toe i lalo ai. Ia outou mafaia ona tetee atu i togafiti. Ah. E le sau Satani ma ni auupega i te vaai atu o le pelu o le fana e te oti ai, leai. E sau ma le mea lelei. E sau ma se mea e matagofie, e sao lava, e lelei lava. O le a lona leaga? E sau ma le mea e te fiafia ma e alofa i ai, e sili atu i lo lou alofa i le Atua. E le o se mea leaga. Lau maia le togafiti matautia, togafiti o le lotu, po o lau lotu, po o lau lotu. A o le togafiti, e le mafai e lau lotu po o lau lotu na faaola oe. Se mea leaga la tatou, tatou lotu, e ala i tatou o i lotu. Leai, o le mea lelei, e faasino tatou iā Iesu. Le taua lena o le lotu, ina ia pele Iesu i lou loto, ma ia foliga ai tatou iā Iesu. Le alofa, le fealofani. A o le a le mea ua tupu? A, ua sili le alofa i le lotu na aumai, faasino oe iā Iesu, i lo lou alofa iā Iesu ma lana upu. Fai mai lea o le Afioga a le Atua, ofu i ofutau atoa, e mafai ona e iloa tetee ai togafiti. Po o le a le mea e manaia i le vaai, po o le a le mea e manaia i lau pupula atu i ai, a o le fesili e tasi, o fai mai ai le Atua, pe leai. Afai e le o fai mai ai le Atua, a o le tagata po o le lotu, na iloa lea o le togafiti Samoa e te oti ai. Ae ofu la i ofutau atoatoa mai le Atua, ona mafai lea ona tetee. Auā tatou te le tau ma tagata. Ae a? A o alii sili ma faipule silasila foi tatou, o le tele o taimi e alu atu loa le feau, o le ita o tagata. Na amata foi lea na e lagona oe le ita ma tali atu i ai. Ae iloa fai mai le Tusi Paia, aua, e le o le tagata lena, o si ou tamā, o si ou tinā, o si ou uso, o si ou tuafafine. A aveese aua pogisa na i ai, e alofa ia te oe. Samoa o le atunuu faaaloalo. O le atunuu tautupu, talatau toga e talatofi Samoa. Ae tau loa i lotu, ua le iloa e le isi tagata e le isi tagata. Faato e aiga alo ma fanau. Ua le iloa se ava fatafata. Aisea? Ua lotu Satani. E manao le Atua e faamanatu mai ia te oe le fanau a le Atua e salalau i lotu eseese. O e alolofa moni i le Atua, tatou te le tau ma tagata. Tuu ai pea lava aua le pogisa ia e vevesi ma tau. A o tatou e tumau le alofa, tumau le fealofani. Pe agaleaga mai e alofa i ai. Leaga ta te le tau ma tagata a o aua le pogisa. O le mea lea ia outou tago ai o fetau atoatoa mai le Atua. Ia outou mafaia na tetee atu pe a oo i le aso vale. Pe a uma ona outou faia ia mea tou te tu tumau ai lava. E i ai aso lagi lelei. E i ai aso te fiafia e faalogo i le upu a le Atua. Ae i ai aso e ofi mai o tatou olaga, vevesi ai aiga, sao mai ai le fili, ona e toilalo lea ma ou toilalo. Peitai, foi mai le Afioga a le Atua, ia tumau outou ausia i le sulugatiki o le faamaoni. Lea la ua lau mai auupega, ua fatafata o le amiotonu, seevae i outou vae, sauniga o le talalelei, o le filemu. Fai mai amuia e tausia le filemu e taua i latou o atalii o le Atua. Fanau lea, Fuaiupu 16, fanau a le Atua, tago atu i le talipuni, tou te mafai ai ona tinei ufanafana mua le o lo o leaga. Faatuatua, talitonu ai i le Atua, e mafai ai mea uma, mea e te tiga ai, mea e te mafatia ai, mea e te le malamalama i ai. Aua e te popole, talitonu i le Atua, fesoasoani ia te oe, na te le lafoai oe. Pulou tau o le olataga ma le pelu o le agaga o le Afioga lea a le Atua. Taua ia manao le Atua ia e iloa lelei auupega. Leaga a o le alu atu le feau faapitoa o le taimi, feau o le itula, e taua na tapena muamua le fitafita. E ia te ia, e taua ia te ia le Afioga a le Atua, o le pelu lea le Agaga Paia. Silasila, a sau le aoaoga e te fesili, o fai mai ai le pelu o le Agaga, o fai mai ai le Afioga a le Atua. A leai, na iloa lea o le togafiti, o le togafiti e te aloese mai ai. E outou tatalo i le Agaga i aso uma, talotaloga ma faatoga, mataala penei mea. A, matua tausisi le faatoga mo tagata paia uma lava. Tatalo le tasi mo le tasi. Tatalo mo lau faifeau. Tatalo mo le isi ou uso e agaleaga mai ia te oe. Alofa i ai. Aisea? Auupega na a le fanau a le Atua e tau ai. Fai mai le aposetolo, mo au foi ia tuuina mai le upu ia te au. Ma lau tatalo foi lena. Ou te le iloa oe, te le iloa au, a o la e silafia e le Atua tāua. Talo mo oe ma lou aiga, talo mo au. Taatia tatou lotu, ae tatalo le tasi mo le tasi. Ia mafai na tuuina mai pea e le Atua le upu ia te au te faamalosi ai, ma tautala atu, ma faailoa atu le tala lelei sa lilo. Ua tanu e Satani le tala lelei, ma, ma vali uliuli e pei o se tala leaga, a o le tala lelei o le faaolataga e faaolaina ai tatou i le ola e faavavau. Upu lava lea ua noatia ai au i le savali, matua mafatia ai le aposetolo ona o le talalelei, ina ia ou faamalosi ana tatalo ma tautala atu. Tatalo foi nā mo tatou. E fa osofaiga matautia. Na ona ou paʻialuga i osofaiga ia e fa. Na ou paʻialuga i ai, ae o le vaiaso lea, la amata ai na auiliili taitasi ma faalautele e ala i le talalelei lea e faavavau. Faafofoga tatou, mea muamua, ua sofa'i e Satani le faavae o le Malo o le Atua. Samoa silasila foi, e te fiu e sue se Malo e tasi o le lalolagi lenei, e leai se Tulafono, e saoloto e pule lava le tagata ma lana mea e fai. Ae a pai loa i le Atua ma le Malo o le Atua, ua alalaga loa lotu, ua le aoga le Tulafono a le Atua. O le osofaiga muamua lava lea a Satani. Leaga o le Atua e i ai lona Malo, e i ai lana Tulafono e faavae ai. Silasila, e oo ai tatou nuu i nuu taitasi ma alaalafaga, e i ai Tulafono a nuu, pule a tamalii e faipule. E oo i le Malo Samoa, Malo Amerika, Malo, Malo tetele o le lalolagi, Malo laiti o le lalolagi. E a? E fai e i ai Tulafono. Ae aisea e pai ai loa i le Tulafono a le Atua, alalaga loa ua leai. Faafofoga foi outou i le agelu muamua ma lana feau. Ua sofa'i e Satani le Tulafono a le Atua. Ae fai mai le feau a le agelu lea 14 fuaiupu e 7, talalelei lea faavavau, faapea atu, ia outou matata'u i le Atua, avatu ia te ia le viiga ua oo mai le ituaso o lana faamasinoga. E matata'u faafefea? Ua le iloa e tagata matata'u i le Atua. Ua talitonu tagata ua le aoga Tulafono a le Atua. Ae faitau le faaaliga le failauga e 12 fuaiupu 13. Mai se i faalogo ia i le iuga o nei mea uma. Ia e a? Ia e mata'u i le Atua ma tausi ana poloaiga, auā o le mea lea e tatau i tagata uma. Aisea? Auā e faamasinoina e le Atua mea uma, o mea lelei atoa ma mea leaga. Fai mai le agelu, mata'u i le Atua ua oo mai le faamasinoga. E faia le faamasinoga a le Atua. O le tala lelei lena e faavavau. Ua oo i le taimi o le faamasinoga, taimi o Noa fau le vaa, taimi o Sotoma ma Gomora sosola i le mauga, taimi o Nineva o le a faaumatia Nineva toe 40 aso. A o le taimi ua tatou i ai, o le feau a le Atua, feau o le tala lelei, ua alaga ma fai mai outou matata'u i le Atua. Aisea? Faafefea ona matau? Tausi poloaiga a le Atua. O poloaiga na e 10 a le Atua e faamasinoina ai oe i le aso faamasino. E faafofoga, o le aso e te ofo i lau tala lea e fai atu, ae mafaufau lelei lava i ai. E leai se faifeau e alaga ua le aoga Tulafono a le Atua, ae talitonu e taga na e gaoi ae te alu ai i le lagi. Taga na e mulilua ae te alu ai i le lagi, taga na e fasioti tagata ae te alu ai i le lagi. Tala na e le iloa ava i ou matua e te alu ai i le lagi. Taga na e ifo i tupua ae te alu ai i le lagi. Ae tasi lava le poloaiga. Tasi lava le poloaiga la e solipala. O le a? O le poloaiga e fa. Mafuaaga na, o le isi feau e sosoo ai, ma le isi sofaiga e sosoo ai, o lea e tau mai e le agelu lea muamua. Faaaliga e 14 lea lau faitau. Ia outou matatau i le Atua ma avatu ia te ia le viiga, auā ua oo mai le ituaso o lana faamasinoga. Semicolon. Ona sau loa lea o lona lua, ma ia outou ifo i le na faia le lagi, le fanua, le sami, atoa ma puna o vai. Silasila foi outou i le Poloaiga e fa. Ia e manatua le Aso Sapati i le faapaiaina o aso e ono te galue ai, a o le aso fitu o le Sapati a Ieova lou Atua. Aisea? Auā o aso e ono na ia faia ai le lagi, le sami, atoa ma puna o vai. O le Sapati aso fitu e iloa ai e le tagata le Atua na faia o ia. A foi i le Esekielu le 20 fuaiupu 12. Ae le gata i lea, ua ou tuuina atu ia i latou ou Sapati e fai ma faailoga i le va o au ma outou. Ia mafai ona outou iloa ai, o au lava o Ieova le faapaiaina outou. Faitau le Tusi a Eperu, faapefea na faapaia tatou, na faapaia e ala i Kalevario. O le Sapati o le faailoga e iloa ai ua talia, ua e talia le maliu o Iesu Keriso, ua magalo ai au agasala, ma faavea ai oe ma tagata o le feagaiga fou e faapaiaina e le Atua, ma ua tusia e le Atua, ua tuuina e le Atua o ona Tulafono, o ana Tulafono i lou loto ma tusia i lou mafaufau. Faitau le Eperu o mataupu e 10. Eperu e 8 fuaiupu e 10, a mavae ona po, ona po Isaraelu. Ou te osia le feagaiga ma lou nuu o Isaraelu, Isaraelu faaleagaga, ma ou tuuina au Tulafono i o latou loto, ma ou tusia i o latou mafaufau le talalelei. Feagaiga tuai faavae i Tulafono, tusi papamaa. Feagaiga fou faavae ia Iesu le puluvaga. Ua tusi e le Agaga Paia le Tulafono i lou mafaufau ma tuuina i lou loto. E a? E faapaiaina ai oe ma au. Ona avea lea o le Sapati e iloa ai ua faaolaina oe i Kalevario. Fuaiupu e 20, ia outou faapaia ou Sapati, e fai ma faailoga i le va o au ma outou, tou te iloa ai o au o Ieova lo outou Atua. Anafea? Sapati ina iloa ai o Ieova na faia oe. Faitau le Kenese 2 fuaiupu muamua e oo i le 3. Sapati e iloa ai o Iesu Keriso na faia oe. O le Sapati e iloa ai o Iesu Keriso lea na maliu mo oe. E faafofoga la outou? Sau loa Ioane le Papatiso ma le feau e tapena ai mo le afio muamua mai Iesu, fai mai Ioane le Papatiso, faauta ia Iesu lea, le tamai mamoe a le Atua. O lea ua sau nei le feau mulimuli, feau lea ua alaga e ai ou totoe. Samoa e te le ola i lau faifeau, te le ola i lau lotu, e na o Iesu e te ola ai. Faasino oe i le mamoe, faasino oe i le tamai mamoe a le Atua na maliu mo oe, ma fasia i Kalevario, ina ia e ola i le ola e faavavau. Ona aumai lea o le feau a agelu e toatolu e tali ai le osofaiga. Le osofaiga ua le aoga Tulafono, e iloa e Satani, Tulafono ia e te tu ai luma o le faamasinoga. Ea, magalua le defense. Muamua ia e iloa e oe le tagata o le Atua po o le a le lotu e te lotu ai, ia iloa e oe le tagata i le Atua, ia iloa matau i le Atua, Failauga 22, ma tausi ana poloaiga, o le mea lea e tatau i tagata uma. Sapati o le Atua, o le faailoga o Iesu na fuafua oe, o Iesu na maliu mo oe i Kalevario. Sofai e Satani, Tulafono, muamua. Ua le gata na sofai le Tulafono, ae toe sofai ma le Sapati aso fitu. Tele tagata e talitonu i le Tulafono, ae le talitonu i le Sapati. Ae fesili ai Iesu Mataio 5:17, fetalai Iesu, e mavaegofie le lagi ma le lalolagi, e le i vale sina fasi mataitusi e tasi o le Tulafono. Ioe, e le mavae. Aisea? E tumau e faavavau, faapei ona faavavau le Atua tatou te auauna i ai. Sofai le Tulafono, sofai le faailoga a le Atua e faailoga ai ona tagata. So o se Malo o le lalolagi e i ai lana fua. O le mea e agiagia ai le fua, o le laueleele lena. Pe a ona vatau vagaau, sisi mai le fua a le isi Malo, sisi atu le fua a le isi Malo, fetaui vagaau e lua. O le vagaau Malo e tu lana fua, ma agiagia, manumalo, laueleele lenei ua manumalo ai lea Malo. O lo o fai nei le taua i le aso, le taua i le va o Malo e lua, Malo o Satani ma lana fua o le Aso Sa, lana faamaufaailoga, ma le Malo o le Atua o lona Sapati. E le Sapati o se lotu aso fitu, faatoa sau nei ananafi, aso fitu po o le aso fitu toatasi. E leai, Sapati o Iesu. Sau ai Etena, le tupulaga ma lea tupulaga. O le faailoga a le Atua, o le fua na agiagia, o le fua na lili ai Satani ia soli pala. Ae oo i le toe itula, e tumau pea e faavavau. O le faailoga a le Atua, e iloa ai e lana fanau lo latou Atua, e iloa ai e le Atua lana fanau. Sofai le Sapati o le Atua. Faafofoga i lona tolu o osofaiga. Ua sofai le Ekalesia a le Atua soifua. 2 Timoteo 3 fuaiupu 15. Fai mai e iloa lau amio e tatau ai i le fale o le Atua, o le Ekalesia lea a le Atua soifua. O le poutu lea ma le lagolago po o le faavae o le upu moni. A le mea ua sofai, ua sofai le Ekalesia, ua sofai le upu moni a le Atua, ma faaumatia le upu moni. Fai mai le tusi o Tanielu, ua soli pala i ona vae, soli le upu moni i lalo o ona vae. A, e faafofoga i le faamatalaga a le Atua. Agelu lona lua, ua pau, ua pau Papelonia, le aai tele. Aisea? Ua faainu e ia nuu uma i le uaina o le toasa o lana faitaaga. Tou te silafia, o le upu moni a le Atua e le suia e faavavau. A ua faatusa e na avea le feau lea i aai e lua o Ierusalema ma Papelonia. O Papelonia, na, na uma le olo, na uma ona sau le lolo, fai mai le Atua, o le faailoga lea Noa e te iloa ai, o le nuanua e te iloa ai ou te le toe faia faalua lea mea, e le toe i ai se lolo. Na sau Satani fai tagata pepelo le Atua. Fai se tatou olo e tau i le lagi. A toe aumai ni ana lolo, e fiu lava e lolo la le ala e tatou te nofonofo i luga. Papelonia o le ata o le Ekalesia Kerisiano i le aso. Ea, e fia o uma lava lotu i le lagi, ae le fia o i le lagi i le auala a le Atua. E fia o i le lagi i le auala a tagata lava ia. Fai mai lea o le agelu lea lona lua i le sofaiga lea o le Ekalesia ma le upu moni, ua pau Papelonia. Aisea? Le aai lea faafoliga i le upu moni, le lotu lea e faapele e Satani i lou loto i lo le upu moni, lea ua fuatia e le Atua i le faamasinoga, ua pau maulalo. Aisea? Ua faainu uma i le uaina o le toasa o lana faitaaga. O le a? Le uaina o le faatusa o le talalelei, ae tau o le uaina o le toasa, ona o le faitaaga a le Ekalesia. Silasila foi, o le Ekalesia a le Atua o le fafine, e tasi lava le tane na o Iesu. A o le Ekalesia lea, ua le na o Iesu le tane, a o atua faapaupau. A lea ua oo mai le Aso Sa, o le aso tapuai o le Atua faapaupau o le la o Paala. O lea ua aumai sui ai le Sapati o le Atua aso fitu. Lea ua alalaga ai le lalolagi o lotu kerisiano. Alalaga i le Atua. Ae fai mai Iesu i Mataio 7, ou te le iloa outou. E ese le Atua lea na outou alalaga i ai. E leai Iesu ma le faamalolo a mai, matou faia vavega e tele i lou suafa. Mai le upu a Iesu, toatele e omai i lou igoa. Ae a? Tautino atu ia i latou i le aso ou te le i iloa i latou. Toe faafofoga i le Papelonia lea, toe aumai le agelu lona fa i le faaaliga e 18 fuaiupu e 2. Ua laga ma le leo tele, le leo malosi. Ua pau, ua fuatia e le Atua le Ekalesia Kerisiano, ua pau maulalo. Papelonia e fausia i piliki ma mea e fai e tagata. Faapena lotu. E tiga na le maua i le Tusi Paia aoaoga, ae ua fau ai lava a latou aoaoga ma le talitonu lava i le lagi. Ia, ae fai mai le Tusi Paia, ua avea ma mea e nonofo ai temoni, ma aga leaga eseese, agaga leaga eseese. Fai mai ua avea ma ana e nonofo ai o mea inosia po o manu inosia. Faatusa o aoaoga faapaupau ua ofi mai totonu o le talalelei, ua palu faatasi ma le uaina o le talalelei, tau lea i le Atua o le uaina o le toasa o le Atua. Sofai e Satani le Ekalesia ma lana upu moni. Fai mai le Atua e silasila mai ua pau Papelonia i lalo. Pau maulalo i le faamasinoga. A, a i ai le Ekalesia a le Atua la e tulai. Le tau o le remnant, o e totoe. Faaaliga e 12 fuaiupu e 7, silasila outou. Le Ekalesia a le Atua, ae fai mai le Tusi o Faaaliga ua tafea, ua tafea ese mai le upu moni. A i ai e totoe mai. Ua amata ona tausi Aso Sa le Ekalesia, sa tausi Sapati a le Atua. Ua amata. E i ai taimi e matua fuli ai lava. A o e totoe, e le tafea ai, tafea le fafine, tafea ma le isi vaega o le fanau, a i ai e ua totoe. E a? E iloa e latou ua tausi poloaiga a le Atua, taofi le mau iā Iesu po o le agaga o valoaga. Faaaliga e 12 fuaiupu e 17. Na pai lea i le osofaiga lona fa o le faamau faailoga a le manufeai. Samoa o le a le umi sau tautala i le mataupu leaga e tele. Peitai, o le mea nei ou te manao e te silasila i ai. Faafofoga i le feau a le agelu lea lona tolu. Ae ona mulimuli atu ai lea o lona tolu agelu ua laga ma le leo tele. E le ave nānā. E le se agelu ave fefe. No, o le agelu ua ave le feau. O le upu lea agelu, e sau le upu angelos i le gagana Eleni, o le ave feau. O le ave feau e ave ma le leo tele. Ea, ai se ifo i le manufeai ma lona faatagata, ma talia le faailoga i lona muaulu po o lona lima, e inu lava o ia i le uaina o le toasa o le Atua. Liligi le atu e le suia le ipu o lona toasa. E puapuagatia foi i le afi ma le teio i luma o le au agelu paia ma luma o le tamai mamoe. Samoa le atunuu pele. O tatou e taua loa se lotu e ita loa. E le o oe, ae faafofoga mai foi. E le mafai ona tau e le Atua le igoa sao o le mea lea e tau o le manufeai. Ana tau mai, e le oo mai lau Tusi Paia ia te oe ma au. Leaga o la e tautala i pule sa pulea le lalolagi i taimi ua mavae. Ae faatusa e le Atua i le manufeai. O se Atua sili na le alofa, le lē taua mai po o ai le manufeai, o ai le faatagata, o le a le faailoga i lona muaulu po o lima taumatau. ae te i ua e oti ai ma e fano ai. Fai mai e te inu le toasa o le Atua. E faafefea la na e inu e te le iloa. Mafuaaga fai mai Iesu, e au e i le talalelei mulimuli lava, e aumai e fai ma molimau. Ua faanatinati le feau, aisea? Ona o le feau lea a le agelo toatolu e matautia, ua le o toe mamao, o la ua gaioi mai. Ia silasila la tatou i le mea matautia. Faafofoga i le faamatalaga a le Atua. Faaaliga mataupu e 13. Ua ia faasese foi, e i ai le pule, lea o le a faia le faamaufaailoga lea. O ia na te faasese i e ua nonofo i le lalolagi, ona o ia faailoga na te faia vavega uiga ese. Tuuina atu ia te ia na te faia i luma o le manufeai. O le faaaliga lea e 13, e lua manufeai. O le manufeai muamua lea e i ai lana faailoga lea. Le manufeai lea lea fai mai le faaaliga lea e 13, na ave i ai i le fuaiupu e 5 Satani le pule, e pule ai. Ae i ai le manufeai lona lua. O le manufeai la lona lua, fai mai e sau le fanua, e lua ona nifo. Le manufeai lena, o lea o le a faia le faailoga a le manufeai lea muamua. Ia, ae le gata na faia le faailoga a le manufeai lea, na te faia se faatagata. O le manufeai lea muamua e ona le manua i le pelu a ua ola. O a ia manufeai? Samoa, aua e te misia le tatou mataupu e la soo i le vaiaso lea. La o matua au iliili lelei ai. Ia iloa, e le se faaleaga o se lotu po o se isi, a o le upu a le Atua, o le feau mulimuli a le Atua, e te malamalama ai po o le a le manufeai, e te malamalama ai i lana faailoga, e te malamalama ai i le faatagata o le manufeai. Matua faamanino e le Atua, e le o natia e le Atua. O ia mea, aisea, leaga o lea ua sau. Faafofoga la i le faasese uiga ese. O lea ua ua leva na sauni mai vaegaau a le lalolagi i le mea e tau o le Balkans, Balkans i Europa. Na fesiligia le tasi tagata, po o le a le mea ua ofu ai ia vaegaau a Siamani, Lusia, Malo Europa ma Malo ma Amerika, ae ofu i le uniform ma Malo aufaatasi. Ae sau le tali a le tasi fifita, o lo o tapena ma sauni latou e sofai ia le martial law o le a alu ai Amerika. E a le martial law e faamalosia ai aiga taitasi ma tagata taitoatasi e tatui le tui lea e tau o le COVID-19. O le a le COVID-19? Certificate of Vaccination ID. Faamalosia ai tagata uma. A faafofoga la i le faamatalaga a le tagata lea na, le scientist na faia le microchip lea. Fai mai o le microchip, e, na, e pei lona tele o le kuata o le fatu alaisa. Ae na o le lua lava mea o le tino e ola ai, o lou muaulu po o lou lima taumatau. E a le mea e ese ai mea ia e lua, o le muaulu po o le lima taumatau, pau ia o vaega o le tino e malosi le tafe o le toto ma alu ai le uila e ola ai le microchip, lea pei se kuata o le fatu alaisa. Microchip lea, la e tuu ai e le gata i lou suafa ma lau numera, faanumera ai uma lava tagata, ae i ai ma lau lotu. E fia iloa pe te tausia le Sapati a le Atua, pe te tausia le Aso Sa. Ia faafofoga lelei mai lava la Samoa i lau faamatalaga. E alalaga nei lotu ma le lalolagi o le faamaufaailoga lea a le manufeai. Le manino, muaulu po o le lima taumatau. Samoa o le valoaga o upu faatusa. O upu faatusa. O le technology lea e faaaogaina e faatino ai ma iloa ai le mea e te lafi ai, e iloa ai le tala i lou soifua maloloina ma lau lotu, e iloa ai lau bank account pe i tele ni au tupe. E iloa ai mea uma lava ina ia control pe pulea lou soifua. E oo lava ina combine ma le 5G lea, ma filifili ai e fasioti oe e fasioti ai lau telefoni. Faafofoga mai, le ala taua na o le feau, ou te le iloa po o le a le umi ai mafai ona alu atu le feau ae le o taofi. O la ua taofi au i le Malo o Samoa na toe lauga. Te le iloa po o le a le umi na taofi foi lea pe a oo ina malamalama. E ala lau tautala atu lava lena i le tatou gagana. Ae i ai le taimi e faa-Peretania ai lagona e le lalolagi taofi foi. A ua e iloa, e le o le technology lea e faaaoga. Pau le mea i le technology, o le pulega o lou soifua ma lou ola. A o le a le faailoga a le manufeai? O le faailoga a le manufeai o lona aso sa la e te tausia. Na e popole lea i le tui lea, ua fia na tui tagata ma tatipi i le soifuaga, e le popole, a o le mea lea e tau tau o le faailoga o le mea, fai mai le Atua, ina ina le Atua, a mau ia te oe, e te inu le toasa o le Atua, e le suia, le aso e fifiloi ma le alofa Ae a oo ina fai le mea lea ae maua ia te oe, o le a? E le o le technology lea o le togafiti, faasese ai tagata i le lima lea po o le taumatau. Peitai, e sao i se isi itu o le tui lea e pulea ai lou soifua ma lou ola. A o le faailoga la e maka ai oe i le lagi, o le faailoga o le manufeai o le Aso Sa ma le faailoga a le Atua o le Sapati aso fitu. Ia faafofoga mai la uso pele i le Ekalesia Aso Fitu i ai Lalovaea. A oo ina faamalosia le Tulafono o le Aso Sa, folafola e le Atua le oti o le tagata e maua i ai, o lou manatu ea, e mafai ona faapea ane le Atua leai. Tagata tausi uma le faailoga lea a le manufeai i le Aso Sa, e fano, seivagana le lotu Aso Fitu la e tausi Aso Sa, leaga e ese le latou kalena, a oo i le Sapati ua o tausi Tutuila, ae a oo ina toe uma le Sapati toe foi mai i Upolu. Samoa e le iloa e le Atua ni tatou lotu. Pau lava le mea e silasila i ai le Atua, o ai e usitai i le Atua, o ai e le usitai. Pei ona ou fai atu, ou te le iloa po o le a le umi e mafai ona ou tautala atu ai, ona taofi foi lea pe loka au pe falesioti au. Ae ou te le popole i ai, pau le mea, ia sao le feau i lou atunuu. Leaga o la e i ai tagata o le Atua i lotu eseese. La e i ai auauna faifeau a le Atua i lotu eseese. La e tou te iloa le upu moni, la e tou te iloa le Sapati o le Atua. Te saga fefe seia afea. Ua ta le taimi e te tulai ai. Ta le taimi e te tu ai mo le Atua. Folafola le upu moni a le Atua, a o maua le avanoa. Fai mai le upu a le Afioga a le Atua ia faasei e nonofo i le lalolagi ona o ia faailoga ia te ia. O lo o fai atu ia latou te faia se faatagata. Ia faailogaina o tagata uma, o tagatanuu ma alii, o e mauoe, mativa, o saolotoga ma e pologa, faailogaina i o latou lima taumatau po o latou muaulu. Samoa e le o toe mamao le aso e faatino ai ia mea. Na e toe manatua lea o le po lenei ma le aso lenei, ma le feau e faalogo i ai. Na ia le mafaia ona faatau mai pe faatau atu e se tasi, tau lava ua i ai le faailoga po o le igoa o le manufeai, po o le faitauaofai o lona igoa, ia faafofoga. Masina lea o le a sau Setema 16, e fono ai Amerika po o le aveese le tupe pepa, ae faaaoga ta ia debit card ma credit card. E aveese loa, follow suit le lalolagi atoa. Leaga o Amerika la e i ai le reserve currency a le lalolagi. Pei o le a le sui uma. Ona a lea, a e le ioe e tausi le Aso Sa, e leai se card, e leai se auala e mafai ai ona e toe faatau atu pe faatau mai. Ona e ui loa lea i le vanu, tausi le Aso Sa ma ola, fai na fai lau faatau, po o le tausi le Sapati o le Atua ma e oti ai. A, o le taimi lea e i ai le aao o le Atua. Te ola i le faatuatua, te ola i le talitonu i le Atua. Sa maua ua te misia le vaiaso lea, le amata na auiliili ai le feau. Ae o lenei feau e ala ona avatu, silafia e le Atua ua uma le taimi, ae o la e pogisa le lautele o si o tatou atunuu. Pei ona ou fai atu, e le o lau lotu Samoa e oti, leai. Sa i lou gutu na ou faaleaga se lotu, ae ou te le alo ma le upu moni a le Atua e tautino. O le a tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, ua uma le taimi, ua uma le itula. Peitai e ole atu i le mana o lou Agaga Paia, e te pai atu ma e fesoasoani atu i lau fanau o lo o i ai lotu eseese, ina ia tulai mo lau afio, a o le i oo ona mou atu e faavavau le avanoa e faaolaina ai i matou i le aso e te afio mai ai. Ia viia lou Suafa Iesu, ia viia e faavavau, faavavau lava. Amene.